Lom zem kawg nkaus na, peb lub caj paj tsiab peb caug nyob rau teb chaws Nyab Laj. Ntawm no yog lub nroog Npab Haj. Ntawm no yog nyuam qhuav yog lub ncauj ke uas tab tom mus rau tom lub tshav hauv toj na, lub tshav peb caug na. Tib neeg coob npaum li no, mus tsis txeem li os cov phooj ywg. Txoj kev nyob ntawm no ces peb mus rau tom tej ntug kev lawm xwb. Hais tag nrho hauv txoj kev ces mus tsis txeem li na, coob kawg nkaus li. Lub sij hawm no kuv coj peb sawv daws mus saib peb lub caj paj tsiab peb caug uas nyob rau tom peb lub tshav pob. Kuv coj peb mus saib tej tub tej ntxhais uas zoo nkauj zoo nraug nyob rau hauv lub tshav pob teb chaws Nyab Laj. Xyoo no mas yog ib xyoos uas lom zem tshaj plaws, rau qhov peb xyoo ntej ces nws yog ib lub sij hawm uas muaj kab mob ces dhau ob xyoo no los mus ces lub paj tsiab peb caug no nws yog ib lub lom zem kawg nkaus, cov tib neeg mas coob li coob xwb. Coob kawg nkaus. Tsheb mus tsis laib kiag na. No yog ib txoj kev uas cov tib neeg caij tsheb mus mus los los xwb. Lub sij hawm no lawv los mus rau pem tshav pob los mus tsev mas yuav mus li ob lub xuab moos mam li mus tawm rau nram kawg, niam kev loj mam li mus tshwm na. Tej tub tej ntxhais zoo nkauj zoo nraug, zoo nkauj kawg nkaus. Coob kawg nkaus na cov phooj ywg. Lub sij hawm no ces kuv poj niam tab tom hauv kuv tus me nyuam, ces peb mus rau tom tshav pob ua si. Ces kuv mam li coj peb mus sawv daws mus soj qab taug lw mus saib kuv zaj video ntawm no saib nws lom zem li cas, saib lom zem li cas rau li cas rau peb lub teb chaws Nyab Laj ntawm no. Peb lub teb chaws Nyab Laj ntawm no nws tsis muaj ib lub tshav tso tsheb, tej tsheb loj tsheb me tej los nws tsis muaj lub tshav tso. Ces tsheb puav leej yog muab tso txawb rau ntawm tej ntug kev no xwb. Li no mas nws thiaj li cuam tshuam rau cov tib neeg mus mus los los ntawd xwb ntag. Tiam sis tsis ua cas, vim rau qhov teb chaws Nyab Laj nws tsis muaj ib lub tshav pob nyob hu tias kuib teem lawm, ces nws yuav tau ua li no. Muab hais tag nrho tias teb chaws Nyab Laj nws tseem tsis tau vam meej xws li teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, txhua txhua lub teb chaws. Tiam sis nws yog rau qhov uas peb Hmoob mas coob tshaj plaws, Hmoob mas coob tshaj plaws mas hais txog txoj kev lom zem mas kuj tsis tshuav lwm lub teb chaws thiab. Peb tej ntxhais uas zoo nkauj zoo nraug, pov pob lom zem kawg nkaus. Ntawm no na, tuaj txog ntawm no ces xoob zog lawm. Ntawm no muaj ob tug me nyuam ntxhais, tsis hlub kawg nkaus. Tuaj txog ntawm no ces xoob zog lawm os cov phooj ywg. Txog ntawm no ces xoob zog lawm. Kuv tus poj niam puas tsis tau me nyuam lawm. Nws tsis coj nyias auv ces nws puas tsis laib. Nws tsis coj nyias auv tso siav ces no na. Mus, peb mus tom hauv toj los. Tuab tej, kuv tus me ntxhais, kuv tus me ntxhais tab tom me me, yuav puag xwb. Ntawm no na, txog ncua ntawm no ces yog txoj kev ncau uas mus pem rau pem hauv toj na. Txoj kev ncau uas mus rau pem hauv toj lawm. Peb tab tom tuaj txog ncua ntawm txoj kev ncau. Qhov no mus pem no ces yog mus rau tom hauv toj. Qhov no ces yog mus rau pob tom lawv lub nroog Haj Zas lawm. pos pos huab cov phooj ywg, pom tsis zoo os, pom tsis zoo los sawv daws lam saib pos pos huab li. Mus na, sawv daws mus lom zem kawg nkaus li. Mus tej cov tub ntxhais hluas, tub khub niam txiv, txaus sib hlub kawg nkaus, tuav rawv tes xwb. Peb nyob lub teb chaws Nyab Laj no ces noj lub tsiab peb caug lom zem dhau lawm, nws tsis hais neeg twg, ces txhua txhua lub teb chaws los luag yeej tuaj koom tag nrho peb lub tsiab peb caug ntawm no. Tag nrho lub ntiaj teb no, txhua leej txhua tus tsis hais lwm hais neeg twg los luag yeej tuaj koom tag nrho tib si. Kuv tus ntxhais, kuv tus niam tsev nws tab tom tuaj taws txog ntawm no thiab. Tab tom yuav txog lawm na. Tab tom yuav txog ntawm lub chaw hauv toj lawm. Ho tej no yog lawv tej chaw es noj su, noj ub noj no, noj nyuag nqaij txhiab nqaij ci, noj nyuag phom los hau npias los. Lub sij hawm no cov es mus ces tab tom mus coob kawg nkaus. Cov uas rov qab ces twb rov qab los mus rau lwm lub tshav lawm thiab. Tau lom zem kawg nkaus. Lom zem mas nws tsuas hnub no thiab kaj ntug thiab nag kis tej xwb. Dhau hnub no, txij hnub no mus lawm ces nws yuav lom zem kawg nkaus li lawm os. Yuav txog, yuav txog lub hauv toj tiag tiag lawm. Coj peb sawv daws mus saib na, yuav txog lawm tiag tiag. Dhau rau ntawm lub daim phiaj ntawm no ces mus rau tom hauv ces yog hauv toj lawm na. Dhau rau daim phiaj ntawm no mus tom hauv ces txog ntua lub hauv toj lawm. Lub sij hawm no kuv coj peb mus saib kiag tom lub chaw ua si os. Tso tsheb kawg nkaus. Lub tiaj no mas nws yog ib lub tiaj uas loj thiab dav kawg nkaus tiam sis mas tib neeg coob dhau lawm, twb tsis txaus nyob li lawm, puv ntiag txhua hov chaw li lawm. Rau qhov es pos pos huab cov phooj ywg, pos pos huab es pom tsis zoo. Yog tsis pos huab ces yuav pom zoo nkauj kawg nkaus. Tsis tas li ntawd los nws tseem muaj tej hluas tub hluas ntxhais es zoo nkauj zoo nraug kawg nkaus li. Tiam sis mas yuav txog lawm tiag lawm. Lub hauv toj mas nyob sab tid xwb, tiam sis mas tib neeg mas coob kawg nkaus li na. Muag kab tsib los, muag tshuaj los, muag ub muag no, txhua tsav txhua yam, yam twg los yeej muag tag nrho tib si. Ob tej no yog tej chaw uas me nyuam ua si, tej chaw uas me nyuam ua si, tuaj ua si ob tej no. Leej twg tuaj coj me nyuam tuaj nkees nkees coj mus ncig hauv toj ces coj los ua si ob tej no. No, coj peb mus saib cov me nyuam ua si ob tej no. Kab tsaj, nyob ntxeev. Lawv khav tom puav xwb mas. Ib zaug no kuv tus niam tsev thiab kuv tus me ntxhais ob tug tab tom ua caij ib no ua si. Thiab puas ntxeev tau? No tab tom nrhiav tau ib tug me nyuam ntxhais nws los puag kuv tus ntxhais lawm. Ces ob tug yuav caij lub no ua si. Tab tom mus lawm, tab tom mus lawm. Tab mas pluav ko mas, tab pem toj pluav ko na. Tus no ntshai tus na. Poob plis. Muaj tej los. Peb tus ntxhais muaj peev xwm. Một người 30.000. Đi đi 10 vòng. Đi đi 10 vòng. Peb tus ntxhais zoo nkauj zoo nraug ne. Tej pab tub ntxhais hluas zoo nkauj zoo nraug ne. Kiag los yog. Lom zem heev na. No yog ib lub tshav tiam sis pos huab dhau lawm, pom tsis zoo. Tej cov caij nees tib si. Lom zem kawg.